Einkasamtal tveggja lögreglumanna gesti Ásmundarsalar á Þorláksmessu metið ámælisvert af eftirlitsnefnd. Formaður Landssambands lögreglumanna segir alvarlegt að samtalinu hafi verið lekið í fjölmiðla og að nefndin nánast ritskoði hugsanir lögreglumanna. Líklegt að Stefan Löfven, sem lét í dag af embætti forsætisráðherra Svíþjóðar fái umboð til að mynda nýja ríkisstjórn. Hann sagði ekki ráðlegt að boða til aukakosninga vegna faraldursins og hve stutt í næstu kosningar. Alls hafa 11 erlendir ferðamenn greinst með kórónuveiru smit frá því á 5. Þeir voru ýmist á leið úr landi eða ljúka við 5. sóttkví eftir komuna hingað. Framkvæmdastjóri Félags íslenska bifreiðaeigenda segir að klúður að slökkva hafi þurft á 156 hleðslustöðrum í borginni fyrir rafbíla í dag eftir ólögmætt útboð. Málið verði að leysast sem fyrst. Elsta brú landsins var flutt á nýjan stað helgina. Brúin sem var áður hluti af þjóðveginum yfir Blöndu verður nú göngubrú út í náttúruparadís Blöndósbúa. Gott kvöld. Formaður Landssambands lögreglumanna segir niðurstöðu eftirlitsnefndar Ásmundarsalarmálið líkjast ritskoðun á hugsunum lögreglumanna. Hann furðar sig á þeirri ítarlegu meðferð sem málið fékk hjá nefndinni. Tilkynning brot á reglum lokun samkomustaða og brot á reglum fjöldasamkomu. 40 til 50 gestir voru saman komin í salnum, þar á meðal einn háttvirtur ráðherra í ríkisstjórn Íslands. Svo hljóðaði hluti dagbókarfæslu lögreglu að morgni aðfangadags sóttvarnarbrot í Ásmundarsal á Þorláksmessu þar sem fjármálaráðherra var staddur. Dómsmálaráðherra hringdi tvisvar í lögreglustjóran vegna fæslunar, staðarhaldarar voru sektaðir, málið fór fyrir þingnefnd og í byrjun júní skilaði nefnd eftirlit með störfum lögreglu skýrslu sem var lekið til fjölmiðla. Formaður Landssambands lögreglumanna furðar sig á umfangi málsins. Mér skrítið að þessi nefnd hafi látið eitthvað lögmann út í bæt og toga sig í þessa átt að taka við þessari kvörtun og fara að vinna svona mikið með hana. Lögreglan sinnti gífurlegum fjölda tilkynninga vegna brota á fjöldatakmörkunum og grímuskyldu í faraldrinum. En Ásmundarsalarmálið á Þorláksmessu var það eina sem að fékk viðlíka meðferð og athygli. Í skýrslunefndarinnar meðal annars skrifað upp úr samtali tveggja lögreglumanna sem heyrðist úr búkmyndavélum þeirra rétt kvöld, þar sem við ræða uppákomuna. Hvernig þið fréttatilkynningin? 40 manna einkasamkvæmi og þjóðþekktir einstaklingar, er það of mikið? Ekki fyrir mig, ég myndi lesa það. Ég þekkti tvær stelpur þarna uppi og þær eru báðar sjálfstæðis svona framapotarar. Þetta samtal telur nefndin geta verið ámælisvert og eigi að senda til frekari meðferðar. Sömuleiðis eigi að skoða verklag við birtingu úr dagbók. Þess ber að geta að lögreglumennirnir tveir sem töluðu saman komu ekkert nálægt dagbókarfærslunni. Þarna þetta næstu því ritskoðun og hugsunum lögreglumanna. Ég hef nú vilja standa kannski vörð það að lögreglumenn séu frjálsir sínum hugsunum eins og aðrir borgarar sko. Og svo hitt að sko, þetta persónlega tal er bara skyndilega komið í fjölmiðla og endilega orð rétt. Leið og þetta byrtist í fréttum, þá var mikil umræða með lögreglumanna og ég held ég geti bara sagt töluverð reiði og svona pirringur. Þess vegna finnst mér komið alvarlegt að því að nú hef ég leitað mér upplýsingu það að þau eru ekki að segja þetta eitthvað í heyranda hljóði, þau standa afsíðis og eru að tala sín á milli og eru bara að bíða eftir að fólk yfirgefi húsið. Fjórir af 11 ferðamönnum sem greinst hafa með smitaðir af kórónuveirinu síðustu daga voru full bólusettir. Sóttvarnalæknir hvetur bólusetta landsmenn til að fara í sýnatöku finni þeir fyrir einkennum. Ferðamennirnir greindust ýmist þegar þeir hugðust fara úr landi og sóttu vottorð veiruleysi eða í skimun eftir 5 sóttkví við komuna til landsins. Af þessum 11 ferðamönnum voru 4 full bólusettir. Er einhverjum líkur á því að þau hafi smitast hérna á Íslandi? Mjög ólíklegt. Það er langlíklegast að þau hafi smitað hér á leiðinni hérna til landsins og það byggi á því að við erum bara nánast ekki með neitt að veiru hér inn í landinu. Raðgreining liggur ekki fyrir. Þá er ekki vita til þess að ferðamennirnir hafi smitað út frá sér. Sóttvarnalæknir segir að gerðar hafi verið rannsóknir sem bendi til þess að bólusettir smiti síður aðra en óbólusettir. Finnst þetta kalla á einhverju svona breyttar aðgerðir áherslur? Nei, ekki á þessari stundu en ekki nema að við þurfum bara áfram að fylgjast bara mjög vel smitum hér innanlands og við þurfum áfram að hvetja fólk með einkenni til að mæti sýnatökur.
Það hefur heldur dalað núna undanfarið, samt veit ég að það eru mikið öndana fyrir sýkingar í gangi í samfélaginu. Þannig að við viljum áfram hvetja fólk til þess að mæta í sýnatökur, hvort sem það er bólusetti eða ekki, ef það fær einkenni sem geta bent til COVID. Þá höldu út í heim Stefan Löfven ákvað í dag að láta af embætti forsætisráðherra Svíþjóðar í kjölfar vantraust tillögu. Hann hefur óskað eftir að fá umboð til að mynda nýja ríkisstjórn en dósent í stjórnmálafræði telur hann líklegastan formanna til að mynda meirihluta. Meirihluti þingmanna á sænska þinginu samþykkt í síðustu viku vantraust tillögu Svíþjóðar demókrata á minnihlutastjórn Löfvens og jafnaðamanna. Það voru tveir kostir í boði fyrir Löfven að boða til aukakosninga en þess ber að geta sænsk lög kveða á að kosið sé á 4 ára fresti hvað sem á gengur og kjósa á hausti 2022 eða segja af sér og láta þingforseta að veita einhverjum flokksformanni stjórnarmyndunar umboð. Með 1 år kvar til ordinarie val, með hensyn til den extraordinära situationen som landet befinner sig i, med en pågående pandemi och de särskilda utmaningar som det skulle medföra, är ett extra val inte det som är bäst för Sverige. Löfven ákvað því í dag að segja af sér, en óska um leið eftir því að fá umboð til að mynda nýja ríkisstjórn. Jag står till förfogande för att leda en regering som riksdagen kan tolerera. Mitt parti och jag är redo att axla ansvaret för att tillsammans med andra konstruktiva krafter fortsätta att leda vårt land framåt. Dósent í stjórnmálafræði Háskólinn í Malmö segir ákvörðun Löfvens viðbúna. Ef það hefur verið búið til auka kostninga þá eru þær vantarlega Já, einhvern tímann innan 3 mánaða og þar og eftir þarf að mynda stjórn. Þannig að það myndi lengja þann tíma þar sem að væri óvissa hver væri við stjórnvölin. Núverandi ríkisstjórn jafnaðarmanna og græningja hefur aðeins haft 3rd atkvæða að baki, en þingmenn Miðflokksins, Frjálslyndra og Vinstriflokksins hafa varið hana falli. Gunnhildur telur líkur á að formaður móti Radna, hóflegra hægri manna, fái stjórnarmyndunar umboðið og reyna að mynda borgaralega ríkisstjórn með aðkomu Miðflokksins. Líklegra sé þó að Löfven fái umboðið og reyna að mynda stjórn með græningjum og sætta Vinstriflokkinn á Miðflokkinn sem langt hefur verið á milli á kjörtímabilinu. Það er vandamálið sem að kannski Stefán Löfven verður að leysa. Það er togað í hann bæði frá hægri og vinstri. Ef hann á að geta mynda starfhæfa stjórn þá verður hann að leiða bæði vinstriflokkinn og miðflokkinn að samningaborðinu. Það er ekki einfalt, en það eru samt meiri líkur, myndi ég segja, heldur en að miðflokkurinn skiptum skoðun og ákveði að styðja stjórn sem nýtur stuðnings Svíþjóðdemokratana. Yfirlögregluþjónn vonast til að breytt verklag við rannsókn kynferðisbrotamála verði til þess að ákúrur frá dómstólum heyri brott sögunni til. Breytt verklag hafi leitt til skilvirkari rannsókna og styttri málsmeðferðartíma. Landsréttur hefur síðustu ár verið mun gjarnari á að milda dóma eða snúa sektardómi sýknu í kynferðisbrotamálum en í ofbeldis- og fíknefnamálum. Hefur mildun dóma oft verið með þeim rökum að tafir hafi orðið á málsmeðferð. Slíkt mál kom til kasta Hæstaréttar og féll dómur í síðustu viku. Héraðsdómur hafði dæmt 2 karlmenn á fertugsaldri í 3 ára fangelsi fyrir að nauðga 19 ára stúlku, en Landsréttur mildaði dóminn 1 ár, meðal annars vegna þess að 10 mánaða óútskýrð töf varð á rannsókn málsins. Hæstiréttur þyngdi hins vegar dóminn aftur, nú 1.5 ár. Hæstiréttur tók engu að síðu tillit til tafa á rannsókn og má ætla að refsing Hæstiréttar hefði orðið þyngri ef ekki hefði til þeirra komið. Grímur Grímsson, yfirmaður miðlara deildar rannsóknardeildar hjá lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu, vonast til að það heyri brátt til undantekninga að refsingar séu mildar vegna tafa á rannsókn mála. Árið 2018 hafi verið gerðar umbætur og rannsóknarlögreglumönnum fjölgað með þeim árangri að dregið hafi úr málsmeðferðartíma. Það er rétt að tiltaka það að við höfum frá því að þetta mál kom upp þá höfum við breytt verklagi og núna erum við með þannig verklagi að við höfum aukið við resursa inn í rannsóknunum og verklagið hefur líka breyst þannig að við teljum okkur vera ná betur utanum rannsókninnar. Við verðum að reyna að hafa það markmið að slíkt gerist ekki og ég vona svo sannlega að það verði þannig að það verði kom ekki til í framtíðar að það við sem fáum slíkar ákúrur í dóm. Dómur Hæstaréttar er vísbendingum að Hæstiréttur hallist að þyngri refsingum í nauðgunarmálum en tíðkast hefur. Þetta er annað nauðgunarmálið sem kemur til kasta Hæstaréttar og í báðum tilfellum voru dómar Landsréttar þyngdir. Veðurviðvaranir vegna mikillar hitabylgju hafa verið gefnar út í vestanverðum Bandaríkjunum og í Kanada. Óttast er að gróður eldar kvikni og að ávaxta uppskera þorni upp. Slegist er viftur í hitanum.
Hitinn fór í 46 gráður í Litton í Bresku Kólumbíu í Kanada í gær. Það er mesti hiti sem mælst hefur í landinu. Óttast er að hitametið falli aftur í vikunni. Hitabylgjan er einnig til vesturhluta Bandaríkjana þar sem hiti hefur víða mælst yfir 40 gráður og horfur eru á erfiðri viku því hitinn getur orðið hættulega hár. Í borginni Portland í Oregonríki féll einnig hitamet í gær þegar hitinn fór í 44 gráður. Örtröð er við verslanir sem selja viftur. My house is already hot and so with the added heat over the next few days I've got kids, I gotta make sure they don't get too hot as well. Óttast er að gróðureldar breiðist út og einn hið minnsta hefur þegar kviknað. Fólk er hvatt til að drekka nóg af vatni og ýmsum viðburðum hefur verið aflýst. It's heavily impacting the farmers. Right now, a lot of the farmers are worried about their crops being hydrated. And so as soon as they get done, they're going to be heading back out into their fields and helping their workers and or their family try to hydrate their crops and keep them, help them survive through this. Yeah, it's hot. I mean, you just stand around and you're like, you can't breathe. It's so hot, yeah. At least for me. Definitely have to wear shoes. Yeah, yeah, the pavement, even grass, really you're hot. Just like, whoop, no thank you, go back inside. Fara bara inn. Hvernig, Elín Björk, blasir þetta við ykkur veðurfræðingum, sérfræðingum? Er þetta óvenjulegt, þessi miklu hiti og hvað svona liggur hérna baki? Hver er útskýringin? Já, þetta mjög óvenjulegt. 46,6 gráður í Kanada náttúrulega nýtt met og metið sem sagt fellur með 1,3 gráðum sem bara mjög hátt og þeir eru að hérna... Venjulega eru metin að falla með, í hvað, svona tífallt lægri tölum? Já, svona 0,1-0,2 gráðum, það svona eðlilegt. En þetta það sem við höfum séð núna undanfæðurinn ár þegar hitamet hafa verið að falla. Og bakgrunnurinn, nú bara andrúmsloftið orðið svo hlýtt, það bara svo mikil hlýnun, hnattræn, að hitabylgjurnar þegar það ná sér að strika, þá verða þær bara miklu verri heldur við höfum séð áður. Hversu svona hættulegt er þetta ástand til dæmis bara fólki og dýrum? Þetta orðið sko mjög hættulegt ástand á þessum slóðum af því að auðvitað fólk ekki vant þessu. Gamla hitametið var frá 39 og þessar hitabylgjur hafa ekki verið algengar á þessum slóðum. Innviðir eru ekki sem sagt tilbúnir til þess að hljum sprinna dýrum eða við erum með mikla vökvun á ökrum og nánast enginn á þessum slóðum eða með loftkælingu í íbúðum sín. Sem maður getur náttúrulega ekki bara verið óþægindi, valdið óþægindum heldur líka bara beinlínis skaða. Já, það getur bara valdið skaða og það 600 manns í Bandaríkjunum sem að deyja úr hita á hverju ári og það í svona aðstæðum, fólk inni kannski í loftlausum íbúðum og viftur gera ekkert, þær kæla ekki loftið, þær bara koma þér hreyfingu og fólk heldur mögulega að sé að gera betur með því að vera í viftur rými. En það ekki hérna gerist ekki í þessu. Einmitt. En ef við hérna förum hérna aðeins heim, þá líka verið hlýindi hér á landi, verður framhald á þeim? Já, það framhald alveg næstu daga, sérstaklega á austanverðu landinu. Það svona frekar leiðinlegt hérna vestan til af því að við erum í vestanáttinni og þokulofti sem að náttúrulega ekki til vinsaldana vegna sem við fáum kannski 12-13 stig hita meðan hann jafnvel 25-6 gráður fyrir austan. Já. En við verðum þá bara að drífa okkur þangað. En það eru hins og gula viðvaranir í gildi á norðvestur hluta landsins síðdegis á morgun. Þannig að það eru margar ástæður fyrir því að menn skuli fylgjast með veður spám og Já, það þarf að fylgjast alveg með spánum og viðvörunum og líka veður athugunum. Það nóg að gera. Einmitt. Kæra þakki fyrir komuna, Elín Björk. Takk. Og við förum yfir í aðrar fréttir. Minnst 4 létust í loftárásum Bandaríkjahers í Sýrlandi og Írak í gær. Stjórnvöld í Íran segja aðgerðina framhald á misheppnaðri stefnu Bandaríkjanna í Mið-Austurlöndum sem ýtu undir óstöðuleika og óöryggi. Árásirnar beintist gegn uppreisnar sveitum á landamærum Íraks og Sýrland sem njóta stuðnings Írana. Þeir hafa undanfyrndu gert árásir með drónum og bandarískar bækistöðar í Írak. متاسفانه آنچه که ما امروز می‌بینیم نه تنها حوزه تحریم‌های ظالمانه بر علیه ملت ایران در حوزه رفتارهای منطقه‌ای هم ادامه سیاست و میراث شکست خورده دولت قبلی ایالات متحده در این منطقه است. Þetta önnur loftárásin sem Joe Biden fyrirskipar á forsetatíð sinni en 2500 bandarískir hermenn eru enn í Írak þar sem unnið að því að leysa upp hryðjuverkasamtökin sem kenna sig við íslamskt ríki. قطعاً آنچه که ایالات متحده انجام میده به هم زدن امنیت در این منطقه است که یکی از قربانیان به هم زدن این امنیت خود ایالات متحده در این منطقه لیتور ویدا اد کمیسیان سامان او ایتالیا ای تاک تا
til að ræða hvernig hægt verða að vinna fullnaðar sigur á samtökunum. Here the president has been very clear throughout that we will act to protect US personnel. And given these ongoing attacks that you referred to by Iran-backed groups targeting our interests in Iraq, he directed further military action, we've taken action previously, to disrupt and deter these attacks. Þá hvatti Blinken stjórnvöld í þeim löndum sem vígamenn koma frá til að taka aftur við þeim og fjölskyldu þeirra. To prosecute them where appropriate, to rehabilitate and reintegrate them where appropriate. And there is some urgency to this. More work clearly needs to be done. Það er mikið klúður að Reykjavíkurborg hafi þurft að slökkva á 156 hleðslustaurum fyrir rafbíla, segir framkvæmdastjóri félags íslenskra bifreiðaeigenda. Málið verði flóknara eftir því sem það dregst á langinn. Eftir hádegi í dag fóru starfsmenn Orku náttúrunnar og gerðu óvirkar 156 götu hleðslustöðar á 30 stöðum í borginni. Kærunefnd útboðsmála og gilti samning Reykjavíkurborgar við Orku náttúrunnar. Fyrirtækið Ísorka kvartaði þegar og enn bauðst til að stöðva gjaldtöku á hleðslustöðunum. Þetta er eitthvað mikið klúður og það þarf einhvern veginn að finna lausn á þessu og ég er svona að vera svolítið tilhneiging til þess að kenna sendiboðanum en verður þetta bara gera þetta í samræmi við lög og reglur. En við treystum að það verið hægt að opna og það virðist vera allan að mótaðilin sé ekki mótfallin því að það verið opna fyrir möguleika fólks til að fá hleðslu á þessum stöðum. En það verður mjög flókið þetta fyrir að taka marga daga. Brunólfur segir að margir geti ekki hlaði bílana heima á sér, sérstaklega í eldri hverfum borgarinnar. Þetta er bara hluta þessu ferli sem við erum að fara í orkuskiptum og það er svolítið miður þegar að svona bakslag verður og við verðum eiginlega treyst á að þetta sé unni með þeim hætti að við séum ekki að fá svona fréttir af svona bakslagi í þjónustunni. Og meira tengt rafbílum því framkvæmdastjóri Orkusetur segir vel hægt að ferðast hringinn í kringum landið á rafbíl. Rafbíleigandi sem ætlar að ferðast Vestfirði í sumar segir mikilvægt að skipuleggja sig vel. Árið 2015 þá voru 300 skráðir rafbílar hér á landi. Þeim hefur fjölgað gríðarlega hratt og í dag eru þeir 12.000. Nú þegar landsmenn fara á stjá og ferðast landið þá er stóra spurningin. Eru hleðslustöðarnar nógu margar? Já og nei, þetta er náttúrulega elta þessa gríðarlegu rafbílavæðingu sem í gangi, sem vel. Og það var gott í fyrra þegar íslenski rafbílavæðendur voru fastir í heima og ferðuðust landa allt og þá reyndi svolítið á innviðina. Þannig að það hefur batnað mjög mikið núna og er að marga stöðvar að koma. En hvar eru þessar stöðvar? Eins og staðan er nú er ekki til neitt miðlægur gagnagrunnur sem sýnir fjölda og staðsetningu allra stöðvana. Sá staður sem kemst næst í er vefsíðan plugshare.com en þar má finna kort sem sýnir 90% stöðva landsins. Þá má einnig nálgast upplýsingar stöðvar á heimasíðum Ísorku og Orku náttúrunar. Rafbílaeigendur eru mjög lungnir við að finna hvar þeir geta hlaðið af því þetta eru örugglega 400 opna stöðvar hér og þar á landinu, út allt, við söfn og gististaði og opnum stöðum. Þannig að þetta er út allt. Og við menningarhúsið Hofa á Akureyri er vinsæl hleðslustöð. Við erum að koma frá Selfossi og var ekkert mála að koma á Teslu frá Selfossi? Nei, í raunin ekki. Það var bara að hafa hana fulla hana á áður við fórum á stað og eitt stopp á leiðinni og svo bara nóga hleðslustöðum hér, þannig að ekkert mál. Nú að plana eitthvað sumarið á Teslinni? Herra, ég stefna að fara á Vestfirði í sumar og það er ekki konan en að Tesla stöðvar þar. Þannig að maður þarf aðeins að skipuleggja sig og sjá hvað maður ætlar að stoppa á. Slökkvilið á höfuðborgarsvæðinu var kallað út laust fyrir hádegi í dag að Háteigskirkju vegna vatnsleka í kjallara kirkjunnar. Ekki er talið að mikil verðmæti hafi skemmst í kjallaranum en öðru máli gæti gegnt tréverkið í kirkjunni. Kirkjuvörðurinn segir við fréttastofu að mestu áhyggjurnar séu af kirkjubekkjum, altari og predikunarstól en það var mikill raki innandyra þegar starfsfólk kom til vinnu í morgun. Elsta samgöngumannvirki á Íslandi fær nú nýtt hlutverk, gamla Blöndubrúin sem áður fyrr var hluti af þjóðvegi 1 verður göngubrú yfir í eyjuna Hrútey á Blönduósi. Helgina var fyrsta fasta járnbrú á Íslandi flutt á nýjar undirstöður við Blöndu. Saga brúarinnar nokkuð merkileg. Þessi brú kom hér upp, var reist hér upphæðlega 1897 á Blönduósi, flutt til landsins 1896, smíðuð í Noregi. Og þetta er fyrsta brú sem er hönnuð af Íslendingi á Íslandi og þriðja brú yfir stórfljót á Íslandi. Hún gegndi hér hlutverki sem brú til ársins 1963. Þá var hún flutt fram í Sardódal og var
brú heim að bóndabæði þar í til ársins 2000. Við tókum hana hér í geymslu eftir það og erum svo komin hér þá fyrir núna sem göngubrú út í útövistar paradísina sem er Hrútey við Blöndu. Brúin er liðilega 30 tonn og 40 metrar á lengd. Það þurfti því gott skipulag við að keyra með brúna frá viðgerðasvæðinu og nýja stöpla við Hrútey. Jó, þetta er mjög flókið verkefni. Þetta er alveg alltaf, þetta er mjög nákvæmist verk að stilla þessu öllu upp sko og svona alltaf brú. Þetta verður bara að passa. Þetta er bara svoleiðis, það er ekkert. Við erum búin að steypa niður undirstöðu fyrir þetta, þá verður það bara verið í lagi. Hér fyrir aftan mig er Hrútey og undirstöðurnar sem að brúin mun koma á. Hún mun síðan taka við af þessari göngubrú sem að sjáum á hér, sem er aldeilis komin til ára sinna og þarf viðgerð. Appelsínugul viðvörun var í gildi þegar áætlað hefði verið að flytja brúna. Það þurfti því að bíða eftir að stormin lagði til að hægt var að lyfta brúnni með stærsta krana landsins og setja hana á sinn framtíðar stað. Það var síðan að viðstöttu fjölmenni sem henni var lyft á stöplana, enda bæjarbúðar ánaði með að brúin sé komin aftur heim og komin með nýtt hlutverk, brúin sem Blönduós byggðist í kringum fyrir meira en 120 árum. Og þá ætlum við að sjá hvað Edda Sif Pálsdóttir býður upp á í íþróttunum í kvöld. 16 liða úrslit Evrópumóts karla í fótbolta halda áfram í dag með tveimur leikjum. Í gærkvöldi duttu sjálfir Evrópumeistararnir úr leik. Eyþóra Elísabet Þórsdóttir tryggði sér í gær þátttökurétt á Ólympíuleikunum sem haldnir verða í Tókíó og hefjast í næsta mánuði. Hún keppir í fimm leikum fyrir hönd Hollands. Úrvalsdeild karla í fótbolta og bikardráttur karla og kvenna í íþróttum hér rétt á eftir. Og það var helst í þessum fréttatíma að einka samtal tveggja lögreglumanna gesti Ásmundarsalar á Þorláksmessu er metið ámælisvert af eftirlitsnefnd. Formaður Landssambands lögreglumanna segir alvarlegt að samtalinu hafi verið lekið í fjölmiðla og að nefndin hafi nánast ritskoði hugsanir lögreglumanna. Líklegt er að Stefan Löfven sem lét í dag á embætti forsætisráðherra Svíþjóðar fá umboð til að mynda nýja ríkisstjórn. Hann sagði ekki ráðlegt að boða til aukakosninga vegna faraldursins og hver stutt er í næstu kosningar. Alls hafa 11 erlendir ferðamenn greinst með koronaveirusmit frá því á 5. dag. Þeir voru ýmist á leið úr landi eða ljúka við 5 daga sóttkví sem við komuna hingað. Framkvæmdastjóri Félags íslenska bifreiðaeigenda segir það klúður að slökkva hafi þurft á 156 hleðslustaurum í borginni fyrir rafbíla í dag eftir ólögmætt útboð. Málið verði að leysast sem fyrst. Og elsta brú landsins var flutt á nýjan stað helgina. Brúin sem var áður hluti af þjóðveginum yfir Blöndu verður nú göngubrú út í náttúruparadís Blöndósbúa. Þessi fréttatími var enda, næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 að venju og alltaf ný tíðindi á rúv.is. Takk fyrir samfylgdina og sæla seinni.